A kú dédé àsìkò yìí, orúkọ tèmi ni olùkọ́ Akínlábí. Ní èní, a ó máa ṣe àgbéyẹ̀wò oríṣiríṣi ewé tí ó wà ní agbègbè wa ní ilẹ̀ Yorùbá. Ní àkọ́kọ́, ewé tó wà ní iwájú mi yìí ni àwa Yorùbá máa ń pè ní ewé àbúrẹ́, tí àwọn olóyìnbó ń pè ní hibiscus plant. Ní orí ewé àbúrẹ́ yìí, a ní òdòdó tó rẹwà dáadáa níwájú rẹ̀. Òdòdó yìí ni àwọn olóyìnbó ń pè ní flower. Ní inú òdòdó yìí, a ní ẹ̀yà ara ọkùnrin àti ẹ̀yà ara obìnrin tó papọ̀ sójú kan náà, ni ó máa ń ṣiṣẹ́ papọ̀ láti di èso lórí igi. Lẹ́yìn ewé àbúrẹ́ yìí, a tún ní àwọn ewé lóríṣiríṣi ní agbègbè wa ní ilẹ̀ Yorùbá. Àwọn ewé bíi ewé ojú oró tí à ń pè ní water lettuce. A ní òṣíbàtà tí à ń pè ní lotus plant. A ní ewédú tí à ń pè ní jute leaf. A ní wèrèpè tí à ń pè ní velvet bean. A ní atare tí à ń pè ní alligator pepper. A ní atalẹ̀ tí à ń pè ní ginger. A ní ẹ̀fọ́ gbúre tí à ń pè ní water leaf. A ní ewúro tí à ń pè ní bitter leaf. A ní àlùbọ́sà tí à ń pè ní onions. A ní àlùbọ́sà eléwé tí à ń pè ní spring onion. A ní efinrin tí à ń pè ní scent leaf tàbí basil leaves. A ní ewé bomubómú tí à ń pè ní milkweed. A ní ewé dágúró tí à ń pè ní starball leaves. Ní ibí ni a ó máa fi àdàgbà ètò èní sí. Bí ká tó máa lọ, màá ní láti parí pẹ̀lú òwe tí àwọn Yorùbá máa ń sọ pé ewé ojú oró ló ń lékè omi, òṣíbàtà ló ń lékè odò. Ẹ jẹ́ tá jẹ tẹ̀tẹ̀ kí á má jẹ dágunró, dágunró ò ṣe é jẹ. Ẹ ṣé púpọ̀, ó dìgbà kan náà.